troc'hañ tammoù kartoñs d'hor pejoù dilhad. Sed aze raktres Tristan Tréhin. Implijet 'm eus seizh kartoñs disheñvel. Ul labour dic'hortoz zo da zizoleiñ 'pad ar prichoù. Daou bezh dilhad zo bet krouet a-ratozh-kaer evit al lid. Amañ eo un dilhad a vo evit Yann-Herle. Amañ eo un dilhad a vo evit Goulvena. Labouret 'm eus gant Pascal evit lakaat ar korgennoù. Labourat 'ra Tristan gant Pascal Jaouen boemizest. Treuzkaset zo bet dezhañ skiant-prenet ar c'hemener milvrudet-se war ar c'hrouiñ dilhad. Mignon eo Tristan ha me zo laouen. Laouen on da labour da Tristan. Ar dilhad zo brav. Kenlabourat 'reont asambles 'vit sevel un dastumadeg hag un dibunadeg a vo aozet en 2026.